Битарты Вячеслав фембӕлд ирыстойнаг боксер Гасситы Муратимӕ. Боксӕй дунеон чемпион ӕрдӕгфиналы кӕй фӕуӕлахиз, уый фӕдыл ын раарфӕ кодта. Кадджын мадзалы архайдтой Мураты мад Зӕлинӕ, тренер Сланты Виталий ӕмӕ йӕ промоутер Алексей Васильев. Не мзӕххоны ерыстӕм чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ дзы тыхджын спортсмен чи скодта, уыцы адӕмӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта стыр бузныг. Уӕлдайдӕр та йӕ мадӕн, ахӕм лӕппуйы кӕй схъомыл кодта, уый тыххӕй. Зӕрдиаг бузныджы ныхӕстӕ Муратӕн загътой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, спорты министр Бӕройты Хасан ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй дзы иууылдӕр тынг сӕрыстыр сты. Гасситы Мураты ӕмӕ юниор Дортикосы фембӕлд ӕвдыстой дунейы 64 бӕстӕйы, ӕмӕ не мзӕххон йӕхи равдыста ӕнтыстджынӕй. Мурат куыд загъта, афтӕмӕй ацы хатт равзӕрста ахӕм техникӕ, архайдта сабыргай. Тынг бузныг у се ппӕтӕй дӕр. Йӕ фарс кӕй хӕцыдысты, афтӕ ӕнувыдыл кӕй уыдысты, уый йын тынг лӕвӕрдта, тых лӕвӕрдта ӕмӕ йӕ кодта уӕлахизмӕ. Уӕлдай бузныг та у республикӕйы хицауадӕй ӕмӕ йӕ фарсмӕ кӕй уыдысты ӕмӕ йын ахӕм аргъ кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Мурат сарӕзта стыр бӕрӕгбон Ирыстонӕн. Афтид кӕстӕртӕ нӕ цин кодтой, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр, нӕ хистӕртӕ дӕр, уыцы изӕр дӕр мах афтӕ рауадимӕ Сочийы сымбӕлдыстӕм. Мӕ йыл тынг бацин кодтам. Мӕ дзы федтон, уым тынг бирӕ кӕстӕртӕ ӕрӕмбырд ис Ирыстонӕй. 10 000-ӕй фылдӕр дзы уыди адӕм нӕ Ирыстонӕй. Мӕ куыд цин кодтой уыдон. Ноджы цин дӕр та кодта нӕ Ирыстон ам, уыцы изӕр. Уый фӕдыл тынг ӕхсызгонӕй абон фембӕлд уыди мӕнӕ Муратимӕ, йӕ мадимӕ, йӕ тренеримӕ. Мӕ сын зӕрдиаг арфӕ ракодтон не ппӕт ирон адӕмы номӕй дӕр. Хъуыддаджы фӕдыл цӕудзӕн ӕртӕккӕ, ӕмӕ та цы тох ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ уыцы тох дӕр амонджынӕй куыд ахицӕн уа, уӕлахизӕй, мӕ та фӕстӕмӕ нӕхимӕ ноджы уӕлахиздӕрӕй куы сӕмбӕла, мӕ та нӕ Ирыстоны адӕм куыд цин кӕной йӕ уӕлахиздзинӕдтыл, йӕ уый.